Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subir atenson na YouTube família. Família, bo ki é di Merka, bo ki é di Purtugal, família, si bu kre faze konpra na Amazon, família, N ta dexa link li, é so panha link pa bu djuda pun MC konpra, bu sabe, pezadu, kel presu pizadu di senpri, bu sabe kual é. Família, família, kel é bonba ki N sta abensoa, N ta gosta di família. Dja bu dja bu kumenta? Dja bu dexa kel like? Dja bu skrebe na kanal pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídiu na kanal família? Família, timenti bu ka ka Ah, dja N sabe ma dja kumenta, dja skrebe, dja dexa kel like, ka ta da nada família. Família, família, isu é u ke família? Sima bu sta fika ligadu família Vanessa ku se amiga sa ta laba ropa suju na internet fudidu família Punga MC tanbe sa ben da se opinion li sin sin ki N ta spera nha opinion sinseru família Sinseru i N ta spera ma bu ta kurti memu di korason i bu ta odja kel vídiu li ti fin família Sima bu sabi people di Merka, Purtugal, Fransa, Holanda sa tudu sa spera ma Punga MC da se opinion Família ten un kuza ki sa ta fika feiu na internet kabuverdianu ki sta riveladu kada dia, kada dia ki pasa. Maskra sta ta tradu di pisoas tudu dia ki pasa. Lisinsinhu sta ta ben fala baziadu na kel vídiu di amiga di Vanessa. Ki amiga di Vanessa kaba di faze un live ta fala tudu podris di Vanessa. Ke isu me irmão? Ke isu me irmão? Ke isu me irmão? Família, kuza sa ta fika feiu, kuza sa ta fika feiu. Ami kel-li N ka speraba di Vanessa, família. N ka sabe si é verdadi, é palavra di se amiga. N ka ten ka favor amiga di Vanessa, N ka favor a Vanessa, ami é neutru, ami é na meiu. Mi so pa N ta obi tudu dos ladu pa N ta da nha opinion kuzê ki N sa ta atxa. Família. Nesse angu tem muito caroço, hein? Família, sima bu sabe, Vanessa ku se amiga nton onti ki resulta tudu kel treta ki ten stadu ta rola na redi sosial, na social media kabuverdianu. Nton das ki surji kel senas di pregu pregu ku amigus di pregu pregu ku Vanessa ku se amiga. Nton Vanessa fala di se amiga monti kuza di se amiga. Se amiga nton dja ben dja ben expoi Vanessa li na redi sosial. Nton Vanessa bende si kuza fotu íntimu pa 50 kontu. Ke isu família? Ten más otu kuza. Vanessa ku MC Tranka Fulha, MC Tranka Fulha ku Vanessa, ki se amiga fla ma e faze kontratu pa klipi pa tranka pa Vanessa da tranka fulha pa tranka fulha pila. Nton Vanessa ka da tranka fulha kuza pa des namora so namora tranka fulha ka paga Vanessa ih nha mai ke isso Vanessa ke isso Vanessa Vanessa sério go keli go nka speraba no keli go nka speraba keli go nka speraba pode ser ke keli é ka nha palavra família keli sta tudo na vídeo ke mi ka Vanessa fla ka nhu ben fla ma é pungu ki fla. Nton, sa ta sirkula na net kel vídiu li. N kaba di poi nha kanal. Família, ten un kuza gó. Família, es é amiga i es faze monti kuza djuntu. Si minina sa ta fla pamodi é verdadi. Si Vanessa ben fla di minina tanbê, pamodi é verdadi. Es é algen ki sta sta djuntu, es é algen ki sta konvive na dia-a-dia. Mi N konxe-s djuntu, mi dja N kustuma odja-s djuntu. Má mi N ka sabe di ses pasadu, N ka sabe di ses podri, nada. Nton, es ki sta ta ben xpoi kunpanheru, es sta ta ben fala di sénas di kunpanheru, kuzê ki pasa. I inda ten kel otu artista ki ta pila, i inda ten kel otu amor di di Mérka, rapaz di Mérka ki ta pila. Ten otu ki manda 50 kontu. Ke isu me mau? Esse bagulho tá ficando feio. Nton i amiga di Vanessa fla tanbe ma Vanessa é kumida di artistas. Kel-li Seba dja flaba isu. Ave Maria. Verdadi sa ser riveladu poku poku família. Poku poku família. Família, ten un kuza i na vida nu ten sertus kuzas ki otora nu ta fala ta kaba pa ser prejudikadu kontra nos. Vanessa si e sabia ma si amiga tene munison priparadu pa el i e ka ta mexê si amiga. Bu ntende? Es ka ta mexe kunpanheru, es ta es ta es ta stragaba ses amizadi, es ta fika aparti. Vanessa. sima ta bazofia ma el ta faze pregu kumida sabi, ma el ki ta kuzinha pregu, ma el ki ta linpa kaza na se kaza, ma el ki ta faze kel-li kel-la. Se amiga ben disminti tudu família, tudu! Éra tudu verdadi, tudu mintira! Ta ficando male, ta ficando male Era tudo mentira Amigons ami el ki gritaba na Vanessa Tudo kes ki Vanessa ta fala Ma era tudo verdade Vanessa ku tudo kes minin nton Kel nha opinion ki N sa ta da Ma tudo kes minis ku ta txoma di nomi na net Bo mesmu sa ta pinta kel papel nton Nton bu sa ser falsu Vanessa Bu sa intende Si bu amiga sa ta ben fla tudo kel ki bu bu amiga fla li I ti ka bu amiga fla ma bu ten inveja di Debi pamodi ma bu sabe ma pregu gosta di Debi más ki bo. Kel é tudu palavra di bu amiga. Ami N ka ten nada ver ku istu, pá. Nton, es sena ki ten stadu sa ta rola na redi sosial muitu sérius, akuzason muitu sérius, kuza muitu sérius ki sa ben riveladu dias a dias, pokus pokus, ki ten stadu ta kontise na redi sosial. I nton, minina tanbe fla ma Vanessa, ma pregu pregu da Vanessa 16 kontu pa faze konpra, ma Vanessa ka fla, Xii familia, familia, bagulhu sa ta fika loku bemu, familia, nunka bu odjaba ropa suju ta labadu na redi sosial di kel manera li, familia. N ten serteza ma bu ka sabe tudu kuza ki sta ta rola inda. N sabe ma ten más notísia i más informason inda ki ka ben a tona, família. I en brevi nu ta fika ta sabe pamodi kada dia ki pasa é novu kapítulu. Kel nuvéla li sta sima nuvéla Globo, kada dia é un kapítulu, kada dia é un verson. Nton, amiga di Vanessa dja ben spoi tudu kel ki el sabe. N sabe ma nen metadi ka fla pamodi kes nómi di artista. Ke fala ma Vanessa ta envolve kol i e ka fala i nu ta ben spera nu ta ben sabe kel nomis tanbe brevimenti i tudu kuza ki ten stadu ta rola entri es bu ntende e bagulhu ki sa ta fika feiu tanbe minha fla ma omi ki Vanessa dja fika kol nen ka ta da pa konta. Família, É pa kel-li é tudu palavra di amiga di Vanessa, algen ki es é amigu, ki es konvive djuntu, ki es ten un momentu djuntu i algen ki es tive ki es konxe kunpanheru intimamenti. Es sabe vida di un di kunpanheru. Sima kes amiga la, es ta abri ku kunpanheru, es ta fala ku kunpanheru tudu boxe, tudu tudu kuza. Na óra ki es ka sta fixi, es ta fika ta. Pam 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 mo kuluna ta toka ta ta toka pa li kel ta toka pa li kel ta toka pa li kel ta toka pa la fladu fla pa li fladu fla pa la kel li pa li kel li pa la nu ka sabe kal ki é verdadi na fin ma senpri aes ta sabe verdadi di kunpanheru pamodi es ta sta na mesmu sirkulu abo galinha oki sta na mesmu sirkulu ta kume midju na mesmu lokal es tudu es sabe undi ki es ta kume midju bu sa intende é isu familia. Nton, ku kuzê ki N ta da nha real opinion sobri asuntu, kuzê ki N ta atxa disu ma, i indipendenti di tudu, N ta atxa ma es dos ma es meste txoma kunpanheru pa es papia, ten kuza ki es ka meste pensa ta expoi kunpanheru na redi sosial, i es é dos grandi, nhos ten ki ta rezolve kuza ku tudu sena. Marketing! Marketing! Família. Nton, kuza ki éra marketing kaba pa torna un prubléma mésmu sériu, un prubléma pesoal, un prubléma di pesoas pa pesoas, un prubléma ki sta ta atinji un monti algen i monti kuza sta ser ispostu. Má sta ta ser ispostu má bu pizadu, má pizadu. Nunka visti istu na redi sosial. I Vanessa, sénpri, i xa fla nha opinion, sénpri, ami e trata-m dretu, nu ki nu konta nu ta papia fixi. Mil grau mesmu a sériu ta tratan mil grau nton i pa perfil ke ta mostra na internet ku perfil ki se amiga fala ka ta kondiz sta eradu algu sta eradu nka sabi i minina fla ma Vanessa ka ta bindi nada ma so partir ki Deibie fla ma minina Vanessa e rabidanti ki Vanessa pasa ta bindi ropa Vanessa ka ta bende ropa ma Vanessa uniku kuza ki sabi e mexi na movel. Fudidu memu amiga. Ami N ka sabe, amiga di Vanessa ki fla, prova sta la. Nton, é kel-la ki sta ta rola na redi sosial i u ki N ta fala di verdadi pa nhos, nha real opinion, kuze ki N ta atxa disu, isu é bon pa dos ladu, nhos fria raiba, un ben fala pa públiku. Kel otu ben fala pa públiku, dja ki nhos ben fala kunpanheru nhos verson, u ki nhos sa ta atxa di kunpanheru ke nhos ben expoi verdadi. I N ta atxa ma nhos ta tenta para pa li o ke, N ka sabe si nhos ta para pa li pamodi kel agu li dja kumesa ta ferve na un nível memu fudidu. N ka sabe undi ki kel agu li ta ba para di ferve. I nu ka sabe undi kel-li ta ba da. Nton, ten txeu di prubléma pa da. Uza ki N ta fla nhos, nhos é jóven, nhos é bunita, intilijentis, ki N ta atxa ma nhos é intilijenti, nhos ten txeu pa da, nhos ten txeu pa agrega. Nhos pensa na sénas di valoris, nhos faze kuzas di valoris. I kel live ki nhos sta ta faze ka ta paga nunka más. É kuza ki ten fika pa vida interu. Nhos gerason ta odja-l pa vida interu. Kuza na internet ka ta paga. Nhos sabe konsiensia disu, konsikuensia disu i nhos presta atenson. I más un kuza ki N skese fla-l tanbê, amiga di Vanessa fla ma kel kadera di Vanessa la ma é ka di Vanessa, ki Vanessa ta fla ma é natural, sai la. Nton, ma Vanessa ta toma 10 skudu, 5 skudu kel ramedi tudu, ma si ka ginásio un simana ma kadera ta dixi mo ta dixi mo bolon. Mo balão? Que isso pá, mo balão? Bagulho sa ta fika feio família, bagulho sa ta fika feio família, é isso família. Nton, e é kela ki N ta fla nhos, nhos ka sosializa, nhos poi lugar na kabesa, nhos xinta, nhos lava, nhos papia ku kunpanheru, nhos é amigu, N sabe ser, N ten serteza ma nhos sabe algu di kunpanheru profundu. Nhos konvive ku kunpanheru. Nhos sabe verdadi di kunpanheru. Nhos sabe kuzê ki vida ta pasa. Kuzê más tanbê, más un tanbê nha kel opinion ki N ta da sobri séna. Nhos toma juiz na kabésa nhos tudu dôs. Nhos é tudu grandi. Kuza ki nhos faze djuntu é ka na redi sosial ki nhos faze nau. Si nhos pila kabelu la pa la, Somada, Praia, Piku, Belén, Santana, é nhos ki ten ki sabe modi ki nhos pila kabelu. Nhos konsiensializa. Nhos pode fala tudu potu na redi sosial, mas. Ka nhos ben involve triseru ô sénas asi tipu asi. Nhos fala, nhos troka farpa entri nhos dôs, nhos dôs, nhos dôs, nhos dôs. Nhos involve kunpanheru di nhos dôs, nhos dôs. Nhos dôs ki faze nhos buxiganga, nhos dôs ki ten ki ta paga. Nhos konsiensializa, nhos obi kuzê ki sta ta da. Kuza li sta ta bai más lonji i N ta spera ma é sô na neti, ma ka ta ba ten agreson pesoal i ma sénas ta kontinua entri kunpanheru sô na neti. Isu é bon, saudável. So konversa ta ser mutu inportanti i mutu legal pa nu konxe nhos verdaderu fasi di kada un di nhos. Bu ntende? É inportanti sabe karáter di Vanessa, é inportanti sabe karáter di amiga di Vanessa. Es tudu dos es sta ta fala ses verdadi. Nos públiku tanbe nu ta ben odja kal ki é rialmenti verdadi, nu ta ben tra un studu prufundu, nu ta ben odja kal ki é verdadi, kal ki é mintira i nu ta tenta djunta pesa, nu ta odja Sénas kel ki rialmenti é. Nton, nu sa ta faze nos studu, kel é nha análise, ben na nha opinion kuzê ki N ta atxa sobri amiga di Vanessa expoi Vanessa y Vanessa expoi se amiga. Vanessa fla ma el sa ta debe se amiga sa ta debe-l 30 kontu, se amiga fla ma é 2 xanpô ke toma na Vanessa. Kal des sa ta fala verdadi? Ami N ka sabe. I nton e palavra es kontra es. Un ta fla sabi, kel otu ta fla más sabi. I dipôs ta ben kel otu ta fla más sabi. Punga MC ta ben tra se konkluzon, ta ben da se real opinion i N ta dexa nhos un abrasu tudu dos forti i ma nhos ta organiza dretu pa nhos ta odja. Si nhos kre laba ropa xuxu, N kre odja nhos live nhos dos, un di riba un di baxu, un anfitrion, un konvidadu. Pa nhos poi txuba ta txobe. La pa nhos fala tudu podri na kara di kunpanheru pa mundu interu fika ta odja. Nhos é plateia, nhos é ator, nhos é plateia, nhos é atris, nhos é atris. Nton, é marketing família. Família, gosi dja sai novu kontu nobu, é marketing. Kontu nobu ki rapaz kaba di lansa. Marketing. Nton família, kila nhos manu punga mi si pika rispika, un forti abrasu, si bo ki kurti vídiu, si bo bo ki sisti vídiu ti li, Deus ta konforta bu korason, Deus ta dau un abrasu mutu forti, fla Vanessa ku se amiga pa es abri odju, pa es konsiensializa ma sa ta fika tardi, ma ten segredu ki ka devi riveladu, ten munti omi gosi li. Ki tene kadera kadera ka ta kebe nun gran inimigu pa si nomi ka ser riveladu pa monti rapaz ten mudjer la na kasa dja N bai familia kila ki mamadu punga mi si pika rispika un monti omi ka sa durmi dretu un monti omi ka sa kumi dretu un monti omi ki sta na lista di kontatinhu sta fudidu ave maria omi di purtugal fransa holanda merka tudu sta pamo so kuza strilha patroa po tranka fulha nton. Faze kontratu pa kai na kuza, ka dadu kuza ka paga. Xii. Fudidu.